Ikatatakot, ikakakarong at yung sipin mo, signan mo. Ikatatakot, ikakakarong at yung sipin mo, signan mo. Yarap na kamaking ko, asmo emiti ko, unsera magpatibong, ekanumanot masiro, ako'y kinumo at yung sipin mo. Ikatatakot, ikakakarong at yung sipin mo, signan mo. Ikatatakot, ikakakarong at yung sipin mo, signan mo. Sikan man intuming aking eka manabuking bahin mananagul maning alon eka lumug malumog ako'y kinumo at yung sipin mo. Ikatatakot, ikakakarong at yung sipin mo, signan mo. Ikatatakot, ikakakarong at yung sipin mo, signan mo.
Good morning, brothers and sisters. After the 5-day Canario prayers, we shall now celebrate the votive Mass in honor of Apong Mama Kalulu. But before that, we shall now pray the Chaplet of the Divine Mercy. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father Almighty. From there he will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, In atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, In atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion, have mercy on us in the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us in the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, In atonement for our sins and those of the whole world, for
for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, In atonement for us sins and those of the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole For world. the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, In atonement for our sins and those of the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us in the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, Have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, Have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, Have mercy on us and the whole world. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sikat into me aking eka manabuking bahin mangalagul maning alun eka lumug malumog ako'y Signa
Mayabak po kaya kayangan, pangadyan tayo po yung orasyon. Kilagyan ni pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginoo, pepabalwaning Birhen Maria. At kinagliyala lang ning banal na Espiritu. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at manya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kin kasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani kwali paning Ginoo. Kalyari kabut ka na ako, enti inggig kas mong amano. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kin kasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mi katawan niyang tao. At may kisaw tiya ke katamo. Bapo Maria, mipno kaking grasyeng Ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo kayong maksalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa ngayon tuliran na bang naning pengako ng Jesucristong ginutamo. Manalangin tamo. Tapukaran mo sa pong grasya, ginuming Diyos, ding kaladwami, adampat king pamamalita ning anghel, akilalaming pamikatawa ng taong Jesucristo ang anak mo. Wali na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing digaya ning pangasubli ng bebihe, alang-alang sa iti king ginuming Jesucristo. Amen. Ligaya king igpang at king anak at king banal na Espiritu. At imoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king anaga. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal na Espiritu. At imoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king anaga. Amen. Ligaya king igpa at king anak at king banal na Espiritu. At imoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king anananga. Amen. Kilagyanig pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Amen. At syuta na po ngeni, king mamunang biyernis ning bulan ning Abril, antimo rin po misang debosyon kang Apo Mama Kalulu. Mitipon tamo po ngeni, batayang samban, purian, at pasalamatan ing malugod at mapamakalulong Diyos. Ang Santa Misa, pasalamat lang ti Monsignor Francisco Lansang, Mendoza family, Roque family, Pangan family, William Yao, Adrian and Monet Briones and family, Annette and Isa Arojo, Apple Dison, Mr. and Mrs. Luminoso Dison, Andy Dison and family, Enrique Sanchez, Pia Micaela de la Cruz, the family of the late Felicidad Manansala, Miguel and Lilia de Chinco and family, and for the spiritual and physical thanksgiving of Uncle Pete Nepomuceno, for physical and spiritual complete healing of Carlos Galvan, Fernanda Camaya, for the birthday blessing of Rosalie Nagiat, Mandy Lacson, and Edelmira Alberto. Special intentions and guidance of the Holy Spirit for Herminia Reyes, Jonard de la Cruz and family, Teresita Cruz and family, Pilar Francisco, Rosana and Corazon Francisco, Claire and Gladys Cochon, Jonaline and Jeline Celso, Arnold and Fel Bitog and family, Belicario family, Henry and Dr. Gemaline Gueco and family, Mary Christie de Leon, Lucia, Manihe and family, Simbulan family, Olivia and Jennifer Baladbat
Jeffrey Buan and family, Melissa Dunca and family, Limiak Presas family, Mr. and Mrs. Rodolfo Dizon and family, the Holy Angel University community, administrators, faculty, and non-teaching personnel and students, Rodolfo and Vice Governor Lilian Nanay Pineda and family, baby Ian and Faith Katahan, Mark and Rosemary Abad and family, Cecilia and Miguel De Castro, Ansi Javier, Neil Dizon, Aileen Roque Dizon, Antonio Dizon, Edison Dizon, Allen Mendoza, Roy Mendoza, Ramses Malonzo, Rolly Sibal, Nerilyn Visitacion, Mariel Palpal, Mary Kane Ramos, Bluey Dizon, Marilyn Palapal, Cuenca Galisano, the recovery, speedy recovery of Father Larry Sarmiento, Sister Agnes Goyena, OCD, Bernadette, Engineer June Tiatco, Jessa Magat Sanchez, and Estrella Capili Canlas. Prayers for the eternal repose of the souls of Father Jess Mariano, Monsignor Eugenio Mercado, Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Between, Joaquin Between, Felipe Tan Sr., Primitiva Tan, Angelito Tan, Domingo Zamora, Alicia Viray, Tess Wilkerson, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Mancio Suarez, Antonio Dizon and Lourdes Dizon, Alfredo Chau, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chau, Simeon Aison, Josefa Corazon, Martina Rivera, Francisco Sosimo, Josefina, Reynaldo Reyes, Chito Reyes, Rodrigo Sibal, Enrique Belen Aquilina, Frances Angela Salas, Anselma Chiopaco, Alejandrina Rosario, Julieta Agustin, Jose Alejandro, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Eloy Antonio Benaventura Cruz, Misael Presas, Lucila Basilio Wong, Freddy Song, Cecilia Amaba, Alejandro Aison, Julieta Aison, Mario and Jesus Aison, Attorney Ricardo Bermudo, Amando Nicdao, Estrella Nicdao, Camille Soto, Natalie Perez, Simplicio Perez, Ernesto Halili, Sherlyn Paras Antonio, Pacencia de los Reyes, Aristides Suarez, Renato Tayag Sr., Adoracion Tayag, Olivia Reyes, Frances Angela Salas, Obracina Masangke, Steven Hiro Mercado, Arsenia del Rosario Pacho, Joseph Padit, Bartolome del Rosario, Hector Villanueva, Aida Sikat, Orlita Rasaga, Faustina Alamo Padit, Josefina Pineda del Rosario, Trinidad Alamo, Danilo Quiambao, Marina Quiambao, Hilario Quiambao, Danilo Dimal, Reynaldo Quiambao, Bernadette Quiambao, Francisco Soto, Salvador and Aida Pineda, Amanda Tanhuaquio, Jessie Uya, Nenda Katli, Mercedes Katli, Reynaldo Santos, Leonora Malyari,
Leonor Santos, Estelita Almaden, Andres Malonsom, Hani Lee, Conrado N. Estrella, Hermelo Edgardo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido. We pray for the souls of all departed, especially those who are in most need of God's mercy. Busan aning pamagtulap, larawan ning lugot ning Dios. Larawang malapit ka ring puso ming magsalba. Kalam kang bintang ke kami, balayang maintun santungan. King oras ning karamdaman, king oras ning kainan. Apong mama kalulu, ginuning pakalulu, busal ning kamatayan, biyaing amanumu, larawaning daliset, tapat alugot, dakal keng pasalamat, kinayap ulimu. Kilagini pampaninganak ang paningat banal Espiritu, Amen. Ingino mantabeya kaya kayo. At kaya ka at timurin. Pakamalang kong kapatid, pamaditala po at isundo tamang kaya katamong pamangadi, pamanyawat pakaluluking Diyos, pamaditala ding frontliners tamo po, ding doctors, nurses, and health workers, ding kapulisan, ding sundalos, ding kaya katamong government officials, karing barangay, antimurin po, ganaganang medina paulinating COVID-19. At then, PUMs, ang po pang PUIs, pangatitalangan po ready. At wanta mo ing south na ning kaya katamong Ginoo. Antimurin, at wanta mo ing enlightenment. Ipaisip na naisana ng Diyos ing panulo para king COVID-19. At bang kanita po, latapang makalapit king Diyos. Pasibayo king mipnong kapakumbaban. Siyanta mo po ing kakatamong kasalanan. Ing kakatamong kakulangan king di. Manyawad tamong pakalulo. Kapatawaran king kakatamong malugod at mapamakalulong Diyos. Aminan ko king Diyos ang mapamakalulo at kaya kayo kapatid ing mi kasala kong bina king pamisip king pamamano ang pamanyapat king marok at king pamagtamad king gawa king mayap at sukat kusanang debat kasalanan kong mabayat kulinitay panikapuko kang nuan a Birhen Maria karing sablang hilampong banal at kaya kayo kapatid ingi panala nyo ko king Diyos ang inutamo in Diyos alubos mayupaya pakaluluwa na katamo at king papatawad na ring kasalanan tamo idala na katamo sana king be alananggang Amen. Ginoo pakalulo Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo Ginoo pakalulo. manalangin tamo. O Diyos ay pami, dirian mong ingbugtong ay anak mo, idawon
na ingena makapako king krus para king kaligtasan ning meto ketawan. Ipagkalabasan na kaya kaming makakilala keti king yatu, king misteryo ning kamatayan. Ing mga intulit kaming magkamit ka rin banwa, kinablas ning kaligtasan, apek yabutana para kaya kami. Itiyagan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Yesu-Kristong anak mo, ang mabibi at mag-ari kambemo, king kametunganing banal Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king labuning propeta Jeremias. Ding sabla, darandaman ko lang bublong, makapadurot kaya katamo, ing makapangilabot. Isumbong tayo ka rin atsu, king kayo pa yan. Agyang ding matalik kong kakalguran, paninayan da ing kakong pangabagsak. Ngarang sasabi, marahil akwa ng malinlang, kanita, arakataya, at apang benggansan. Dapat ikagino at yukasipin ko. Masikan ka ampong mayupaya at betang kako manlupig, mga buwala. Mga pakarinela ang alanganga, uling ela malyaring magtagumpe. Ena makalingwan kapilanman ing karelang kamarinayan, dapat mayupayang gino, king alang pamangabiran, tawong makatuliran kaya kalang panyabukan, balo mo ingatsyo, karing pusura at kaisipan. Inya pawren mo kong akit ko, ing pamangbengan sa mo, karing kalaban ko, uling karing gamat mo, karing ko binili ing nasa ko. Pagkantaye ing gino, puriyan niya ing gino, deliktas na la, ring magigipit, king upaya daring tawong emayap. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Ing pakibat tamo, Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Kalaguranda ka, O Gino, ikaing kakong magdepensa. Kako ing Gino, antiyang batong maragol, ae mawugon. Antiyang pader amatibe, ababe kaligtasan. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Ikakong Diyos, batuyawaring matibe, amang depensa kako, at inyang antiyang kalasag ko. Puryan niya ing Gino, nakukulisak, at miligtas ko karing sablang kalaban. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Makagapos ko karing tali ning kamatayan, tatangin ako, ning masalungsong agos king kasiran. Miras ko king bingit ning kamatayan, at yun ako king oras ning kawakasan. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Kaniting gipit kong kabilyan, ing ginuya ing kanakong inawos. King templo na, kakong boses dindam na, kakong sayingsing, miras king panamdam na. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Ligaya tapuryan keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing ginuya ing amano ning Dios, i Kristo ya ing sasalbag bini, ding sablang lalapit kaya miela manggaman king alanangga. Ligaya't kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus.
Ginoo mantabi kaya kayo, at kaya ka timurin. pamamasaking maya balita agpangkang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, pasibay lang din ang putbaturing Hudyo, baring basibasan. Inya sinabi na karela, kaya pakita nanda kayong dakal ang mayap a dapat ibat kingig pa. Isano kareting sangkan ning pamamasibasyo kanako. Peki badda, babasibasan da ka iuli na ning mayap mong dapat. Nune uli na ning paglapastangan mo king Diyos. Uling magbangsag kang Diyos kabang metong kamong tao. Mekibat si Jesus karela. Ewari makasulat king kaya kayong kautusan. Sinabi ko, Diyos kayo. Nung ausan na lang ng Diyos, ning kautusan ding taong pininanan ng Diyos king amano na, malyaring payalyan ing kasulatan. Pinili na ko ning igpa at tinubod kay king yato. Makanano yung asabi ka na kong hini, inalapastanganan king Diyos, uling sinabi kong ako ing anak ning Diyos. Nung ekula daraptan ding parapat na ning ipaka ko, kayo sukat maniwala ka na ako. Nung daraptan ko la, agyang kayo maniwala ka na ako, karin mo man dapat ko, sukat kayong maniwala, ban abaloyo, adaintinjan, king ingig pa, at kanako, at ako, at ko kaya. At pasibayo ring pekikwanan dakpan ni Jesus, dapat ikwan na lang apang ilagan. Pasibayang minta Jesus king kasamangin ng ilog ng Jordan, king lugal nung nuya minunang meminyag iwan. Minatiliya ka rin, at dakalang tao ring minta kang Jesus ngara, alayang depat ang milagro iwan, dapo tutu ing sablang bagay sinabi na tungkol king taong iti, at dakala ring taong meniwala kang Jesus karin. In mayap ng balita ng katamong kaligtasan, Kapurian kaya ka o Kristo. good morning po kaya kayungan, karing kaya kaming parokyanos ketiking Holy Rosary Parish, at karing pa pong miyaluwa pang lugal, karing alawang bansa, good day po kaya kayungan. Kumusta na kayo po? At baluta mo, dakalta mo daranasan na kasakitan ngayon kasalukuyan. At gustuya pong gusto, iting misang devotion kang Apo, Mama Kalulu. Apo, Mama Kalulu. Itong misan early 1800s po, in Napoleon, metong yung French military leader and emperor, at inyang inusgan at may kasala, at nga na pong Napoleon, justice demands death. Justice is to give what is due to that person. Ibiyang itang karapat dapat kaya, ikayang katuliran. Nung may kasalaya, kailangan mateya. At niya pong miyatulan niya itang taong ito, ginawa yung marok, may kasalaya, dinatang niya ing imana nitang taong niyusgan kamatayan. At nga na po ning Imam Napoleon, yes, I don't ask for justice. I plead for mercy. Manyawad kong pakalulu para king kanakong anak nga na. At may kibat siya po yung Napoleon. He does not deserve mercy nga na po. He does not deserve mercy.
ulipin mi kasalaya. Yes, sir, nananing ima. It would not have been mercy if he deserved it. And mercy is all I ask. Mercy. Pakalulo na ning Diyos. Mercy is greater than justice. Mercy is greater than justice. O yan po yung lawanta mong ini. In pakalulo na ning Diyos, apo mamakalulo. Nanuya po in mercy. Kaya katamong kapampangan, wala na kitamong devotion kang apo. Kapampangan term, apo. Apo mamakalulo. The Lord who bestows mercy. Apo. Metong yung term of endearment, the one that is dear to us. Malapit siya. Kaluguran niya, ing apo, kaya katamong kapampangan, at intamong apo, malapit tamo karela, kaluguran tala, at din kaya katamong apo, mayan lang lapitan. Agad mo lang apuntalan. Ayasahan mo lang. Makanya niya po kaya katamong kapampangan, apo, kaya katamo ya po, He is Jesus Christ. Yung kinutamo, at dinalan kasakitan at mete, apo, apo, Jesus, ababye, pakalulo, kaya katamo. Pakalulo. Nyapin po ing mercy, luwan tayo king Latin misericordiae, o ken pa mo pong Latin, medyo akakit mo na yung kabaldugan Miseri, madaramdaman mo na yung makalunos-lunos, akabiyan. Mercy is greater than justice. In mercy, yapin po itang kind of love that seeks to meet the needs of a person and to remove him, ilakome, from his or her miserable life. Makanyanyig kaya katamong Ginoo. Nang misa ning lumapit, nang misa ning tao yung lumapit, lalapit siya kaya katamong Ginoo. Di nating devotion kaya lalapit la king Ginoo. At atin lang adwan. Atin kaya katamong Ginoo king kayang lugod at pakalulog babyena. Itang babyena yapin itang kailangan. Indahin daring tao. At lalako na lakitang meto nga miserabli, makalunos akabilyan. Yapin kaya nga po na ano po yung gagawan da. Ding masakit. Manakit lang kapaldanan. Healing. Kakayap lang. Di nating cancer. Di nga luwargo, kaya lang po rin pupunta ding kalulo. We are all beggars before God. For without me, you can do nothing nga ng Jesus. Niya no karam din pupunta. Ka nga po, mama kalulo. Di nga luwargo, manyad lang pamangan, itang pamangan aldoldo, uling kalulula. Dengal mo pupunta lakan bangkan tamiyang laking biye. Kanawan, kapaldalan. Pagkanita, milabas na rugo, ing pamangan aldoldo. Yang misan, taong makasalanan pupunta. Makaduko, ede manalawe, ing kakatamong Ginoo. Pero potang makola, manakit lang, kapatawaran. Magkakasakit. Nang misan,
ing relasyon daring alwa. Relasyon, masisira. Pangadilan ng misan po, elaman manyat para karela, nune para karingalwang tao. Bakit masikan lalug makanyan? Bakit pupuntalo? Uli ni Jesus, Hebrews chapter 13 verse 8 nga na, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Jesus ay pumagbayo. Nung lawantang kang San Juan, halos adwa pong Domingo kanyan ding babasan tamong ebanghelyo, niyangula kang San Juan. San Juan natin niyang 7 signs, miracles, wonders, migmilagro yan. Pakibata na ing kailangan daring aliwang tao. Nanula po rin 7 signs abinye ng San Juan kaya katabo. Ing mumunang dili ing danom gawa ng alak. May kuriyula king meto nga kasalan. E pumakarine po tang makurilyo ing anda. King pamamilatanan ng Edong Birhen Maria, may pakibatan. Ing karelang problema. Makarine. Pero Jesus, king pamamilatanan ng Edong Birhen Maria, ing danong, gawa ng alak. Migmilagruya. Pero bakit na iya tinubon ng Diyos? Ing Mesiya. Ing kakatamong talapagligtas. Kadwa pong tanda na nung gawa na itang anak na nitang metong opisyal at suking bingit ng kamatayan, mamamatayaw na nung gawa na ng Ginoo from a distance, inulo ni. Kinapiya, may salesaya, may sikanya. Ining anak at suking bingit na ning kamatayan, pasikanin pasibayo. Nanoy po yung katlong tanda, binye ng San Juan Evangelista kaya katamo, itang paralitiko yung katlo, yung paralitiko, palakaran eh. Lawin niyo po yung milagro na ning kaya katamo Ginoo. At iba't nanita yung kapat, ding tinapepe para kalana lang po pa rin kasan. Ding menga nalalaki 5,000. Kay ba't nanita kinab sila? Sino brala po? Alam nyo na po, eh? Peki batana kanita ing dano, ing kasakitan daring tao. Kay ba't na po nita lila kadyababo na ning danom, ing kalimang tanda, lina kadyababo na ning danom. Pintalano ring alagad na, uling sinalangsang la, king masika na angin, magbugyang may lumbuging bangka, sinakloluya, sinopanala. At ing kanang puyapin, pasibayot ang bulag, pepa kaya pani, ing bulag manaki, kabayit na bulag ni, kaybat na nita pepasala ni mata. Kaybat, ilasoro, ing kapito, tanda, ing mete, ilasoro, binanguning pasibayo. Alam niyo na po, nung nanong gawa na, nung kanitang gawa ng Jesusita, ang ganang inigagawa na, king kapamilatan ng apo, mamakalulu. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Eya pumagpayo. Na nung sinabi na ng Ginoo, Matthew chapter 7, verse 7, manyawat kayo at merinan kayo. Manitong kayo at manakit kayo. Katok kayo at mibuklatan kayo. John chapter 11, verse 28, na pong sinabi na, lumapit kayo kanako,
ikayong sablang mapagal na't mibabayaknan, di na kayong kasngawan. Pangako no po ning Diyos din. Nung kingin nga po, yaking Diyos, may gitne pong dinala na banwa. Hanggang hini, daratang la pa rin tao. Uling ang Diyos, Jesus, susundo na ingkayang lugod. Tinok ng lulugod kaya katamo. Tamo po karapat-dapat king lugod na uling tao tamong makasalanan. Uli naming kayang pakalulo. Mercy is greater than justice. Mangibabo ing lunos na pakalulo. Merciful love. Lalako na katamo kitang makalulos-lunos akabilyan. Nyangin po pasibayo, itamong ang lalapit tamong. Ilako na katamo sana king makalunos-lunos akabilyan ngayon kasalukuyan. A miserable life, salot, at you, busal tamo. Yang mismo dinala niyang dakala kasakitan. Niya itamo, we identify ourselves with Jesus who suffered and died. Balo na po yung panandaman tamo. Balo na yung kakatamong kasakitan. Niya, lumapitamo po kaya, magparalong po, huling mapamakaluluya. Tutupin ing lalapitan tamo mete. Dapot iting mete sino biyang mebie. O tang lalapit tamo kaya at uli na rin kayang pakalulo babiena ing adwan tamo itang ikang kayap tamo. O tang tatanggapan tamo ing adwan tamo misusublina ing kakatamong di. Din masakit kakayap lang. Misusubli ing di. Nya Jesus bayo ya sinubling mebie siblina ing bitang. At ngening kasalukuyan uli ng kayang pakalulo susublina ing biyatam. Alang dapat daguban. Inyapin pe para kalano ring tinapi. Alang dapat masakit. Inyapin pa kaya paano ring masakit. Inlugod na alanangga. Sundo tamo po ikakatamong debosyon. At itamong tinanggap na king kakatamong agwan. Nung tinanggap tamong pakalulo, maging mapamakalulo tamo muna naman sana. Nung pepa kaya panakataw mo, sumawag tamo, nung makanan walang pakayapan dingalong tao. Nung pepa tawaran nakatamo kasalanan, itamo sana, mamatawad tamo. Nung dinina nakatamo material abagi, itamo sana, idakil tamiti, karing alwang tao, siblina imbiya tamo, king kapamilatan tamo, isubli tamo, imbiye daring aliwang tao. Salamat po, Apo Mamakalulu. Manatili kayo pong mapamakalulu kaya kami. Nung ala kayo, ala kami. Sinabi yung ikayong pangasubling miye ating biye, kaya kayo mo ibiye. Nung ala kayo, ala kayong biye. Salamat po king biye. Salamat po. Salamat king dinalang kang dakalakasakitan para kaya kami at medeka. Dapat sinubli kang biye. Ban kanita, isubli mo in BME. Amen.
Kristo king krus metong yang sagabal karing dakal at lubos kamuritan karing aluwa. Manalangin tamo king Diyos banibuklat na lang ikakatamong mata at atuklasan ng kayang dibinong kayablasan. Nga na manalangin, Ginoo, ibuklat mo ring matami king katuan dikil kekam. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Para ka ring mani mo na king Santa Iglesia, alalasan ng patanat nititinit, kinging Diyos makamalya, dapat marayo, nuniyat mismo busal tamo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Para ka ring mani muna, ka ring gobyerno, mabilog ayato, era sana kakalinguan, kinging sablang bagay gagawan tamo, sagrado o sekular, anting espiritual at ulinita, alanganggang karanasan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Para ka ring sablang pagmasusi kaniting Kwaresma, ikalalulasan ng maragul akamalayan, king kaburyaning Diyos kay katamo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Para kay katamong inampun ng anak ningigpa, palabong anasana ing kasalpantayanan tamo kaya, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil keka. Ngayon niya doon tamo ing sarilitang kapagnasan. Oy, pang dingatin ketasan tingade at ang gangini buring tanggapan ing anak mo anting karelang talapagitas ambi katawan tao. Ikami sana parati miyang pasyag anting ka kaming ari at talapagligtas walang bibiyaya at magari manggaman king alanangga. Amen. Ipuring ginang Diyos ning metsik luban, uling king kakang kaya panting gabing tinapay ang pangmikeka, tinaping bunga ning gabon at pipagalaning tao, aparakya kami magawang tinapi ning biye. Mipuri ay yung Diyos, kapilanan. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ, who humbled himself to share our humanity. Bipuringin ng Diyos ni Metsik Loban, uling king kekang kaya pantinggap ng alakay ang pangmikeka, alakay ba't karingubas at pipagalaning tao, aparakya kami, magawang inumaning kaladwa. Mipuri ay yung Diyos, kapilanman. Inang Diyos sa pamatulan na nitingay na darang mikeka, kimipnong kapanisyan, wasan mo po ing kaya kaming dawakan, at patawaran mo ing kaya kaming kasalanan. Manalangin tamo kapatad baiting kakatamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayupayang tuto. Tanggapan niya sana ning Ginoo, tigdaon ka ring gamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katami kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, igpang lubos mayupaya, malugod mo sanang tanggapan, itingyayay ning banal akapulungan mo, ban matula na lang apang masusyan ding banal a misteryo, mi pagmulan, king pamikatawa ng tao ning buktong ay anak mo, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo, mantabi kaya kayo, At kaya timurin, itasyula rin puso yo, makakatas no king Ginoo. pasalamat na tayong ing Diyos a Ginoo tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunapin karapat dapat ang pong matulit, ing puriyan ang pong
pasalamatan da ka, kapilan man ang pong no ka rin man, o ikpa, Diyos ang malugod ang pong magnaka. Ampat pikyabutan mo ing kaligtasan ning meto ketawan, king dutong ning krus, bangketa, nung no ka rin ibat ing kamatayan, karin mo naman misubli ing diye, at ban kanita itang migtagupe, king dutong, madaigyan naman king dutong, king kapamilatan ng Kristong ginumi, king kapamilatan na naman Kristo, ring sa karanghel, at daralit alang likat king harapan mo, sa sambanda ka, sa sambanda yung kamalan mo, bustan mong milaw, king karela ing siwalami, ngining king mikakametong mong tula, ngaming sasabi. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, mipmuing banwa tingyato kikipang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalajing daratang king lagyon Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Ikapin ing banal o ikta, ikay sibol ning sablang kabanalan, ulinita ipanigapumi, itugtog me ing espiritu mo, at mo ing titipangambon, kareting ayin me, ban pabanala, para kaya kami gawa na lang katawan, ampong daya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mi panganyayaya, at bayon ako sang lub dinaw ning biyena, king pamaylasang pong kamatayana, kinwaning tinapi, pepasalamatan akat pinuri, piraso ning tinapi, dinwang na iti, karing disipulo na ngana, kuanan niya iti, ikay ngan at kanan niya, uling iti, yaing katawan ko, amidawon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinwa na yung kalis, pasibayo pa pasalamatan akat pinuri, dinuwang na iti karing disipulo at ngana, kuwanan niya iti, ikayungan, at minum kayo kaniti, uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayan pong alananggang tipan, amibubu para kaya kayo, ampon para karing sablang tao, ban kanita mipatawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, king pamigagana kayo, kanako. Ipasiyag tayong misteryo ng kasalbantayanan, King kamatayan mo, linipog mo yung kamatayan mi, king pangasubli mong mebye, sibli mo yung biyemi, Ginong Yesus, datang kang maligaya kaya kami. inyagining gaganakan mi, o mapamakalulungit pa, ing kamatayanan po ang ing pangasubli ng mebye, daraan mi yakiting tinapi ning biye, ampon ning kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ampong sumuyo keka. Ikaming hansa ng misulusulo, king katawan ng pong daya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan mi, o ikpa, ing banal kapulungan mo, ang makalaghanap king metoyato, mamiganap ya king lugod, kambi ng Francisco ing papami, at Florentino ing obispumi, Ipasiano ing obispumi emerito, ding sablang pari ang pong diakono, at ding sablang susuyo, king kapulungan mo. Kanakan mula naman ding kapatid mi, aminuna ng tepainawa, king pihong kapanayan, ding pangasabing mepiye,
Idala mula at ding sablang mayang mo nabi, king pakalulu mo ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan. Nawan mi kamingan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kambening mo na Birhen Maria Duning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambening ringnuan apostol, at kambening sablang baral, ami biye kalugod-lugod keka, king kekaban ding panawon, apriyan ang po nga paligayan da kasana, king kapamilatanang Eso Kristong anak mo. King kapamilatana, kambenan pong kaya, kagom ning banal Espiritu, sablang parangalang pong ligaya keka, O Diyos, igpang lubos mayupaya, manggaman king alananga. Amen. Di ni manalangin tamong mep nung kapanalingan king igpa, karingamanong tiyo na kaya katamo ning Gino. Igpami at yukabanwa, Misang maning lagyo mo, datang kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lugmo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kaya kami kingaldo ngeni, ang panipatawad mo kaya kami rin sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya pa'y saul king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang marok. ikabos mo kami king sablang barok o igpa, malukan mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ing pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabiyos kami ngalang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan mi ang pong pagsadyan mi, ing panyatang namit nung ligaya, ning talapangabos mi, Yeso Kristo. Uli kayong kayarian ating kayupayan ating ligaya manggaman king alananga. O Diyos ay igpami, ing ginuming Yeso Kristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalik danding kasalanan mi, nuneng pansinan mo ing kasalpantayanan ing banala kapulungan mo, at pamayapan ang pangpisan metungan me, agpangking kaburian mo, ikay mabibiyang pong makari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, mantabi sa kapilanman kaya kayo. At keka antimorin. Yan pang tayong uwaganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan po kaya kaingan. Iting pamiyabening katamo at daya ng ginutang Yesu Kristo, pagkalub na sa ginanangga kaya katamong sablang tatanggap kaya. Kordero ning Diyos, Ang ilalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Nyo ing kordero ning Diyos, nyo ing lalako king kasalanan ning yato, nuwan laring mayawos king apuna ning kordero. Gino e kumatambang tanggap kaya ka, dapat ikasmiyay nga man mo at kumayap na. Katawan at daya ng Kristo ay sadsad na katasa king alanangga. Amen.
Manalangin tamo. O Ginoong tanggapan ko lasan na reting kalambo king malinis sa puso. Pagdalara ko sanang kapaldanan ang sikanan, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Tumadyan tayo po in Horatio Imperata, itamungan, o Diyos ay pami, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi, bani pagrualo mo kami laban kaniting COVID-19, na marakal na inangon na biye, at marakal na naman ayaw kaniting sakit. Ipanalangin ming kalam mo, para ring sablang tao amiyatasan, ban panigaralan at ing penibatan iting virus, gawang masampataparalan, banaywasan ing pamipakalat kaniti, ampong makapanitong lunas laban kaniting sakit. Ang tabayanan laring kaisipan pong gamat daring mitagulaling, king pamaningat kareting masakit, king mipnong lugod, kaingatan ng pong gelingan. Makanya mo naman karing sablang manigobra, ban makapanintun masampat akalingapan ang pong lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan, polinaniting virus, mananasanang milunasan la, ban manumbalik, ing karilang masalesya pamikakatawan. Ipagkalum mo ing kalam mo, para king ikakayap daring sabla, ampon makaibi masampatasaw karing pamangailangan daw. Itiyad miking kapamilatanan ng Ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyang pong magarikang bemo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos, manggaman king alananggang. Amen. Nuana Maria, kamasmasding salan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. ing Ginoo, manatiliw kaya kayo, At kaya ka antimorin. at bendisyonan na kayo ning malugod at mapamakalulong Diyos, ingig pa, ing anak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa midawon ne, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Eka tatakot, eka kakarog, at yukusipin ulam mo, signalan mo. Sikaman intuming aking eka manabuking bangin mangalagul maning alun eka lumug malumog ako'y kinumo at yukusipin mo. Eka tatakot, eka kakarog, at yukusipin